Christians accept as their canon the 66 books of the Bible, the 39 books of the Old Testament, the 27 books of the New Testament. They were selected, approved, and accepted as the 27 books in a meeting called Carthage, 400 AD. The New Testament also translated from Greek to English. Septuagint, the first Old Testament Bible translated from Hebrew to Greek. Ih zanc deix wuov Yesu mienh zipv deix 66 buonv benx Ging-Sou, 39 buonv yiem Loz Ging-Sou, 27 buonv benx yiem Siang Ging-Sou. Ninh mbuo ginv daaih wuov norm zanc, ninh mbuo ginv daaih, ninh mbuo yiem norm ผสม yiem naaic Carthage, 400 hnyangx, 400 hnyangx. The New Testament also, oh, wuov Siang Ging-Sou faan yiem Greek daaih benx, oh, benx Ang^gitv. Septuagint naaiv buonv naaiv siang loz-loz nyei da'yietv buonv, faan daaih yiem Hebrew mingh lorz Greek. They view the Bible as inspired of God. Ninh mbuo mangc gorngv naaiv Tin-Hungh dorh jienv fiev daaih. Literally, God breathed. Literally naaic maiv maaih คำถาม aqv, maiv maaih คำถาม aqv. God breathed naaic mv buonv, mv joux waac naaic mbuo mienh ndortv mi'aqv. Kungx gorngv douc douc Ging-Sou Tin-Hungh fiev daaih hnangv ndortv mi'aqv. Naaiv gorngv Tin-Hungh tauv qiex fai biomv qiex bieqc, mv joux waac faan daaih gorngv Tin-Hungh nyei waac nangh nyei. Waac Tin-Hungh zorqv nie daaih nanv daaih benx dauh mienh, ninh biomv qiex bieqc benx maaih maengc. Naaiv gorngv maaih maengc. That scripture was given by the Holy Spirit and not simply the work of man. Singx Lingh dorh jienv fiev daaih, maiv zeiz kungx baamh mienh nyei waac. The Bible claims such inspiration. It speaks of scripture inspired of God. It tells man speaking as they move by the Holy Spirit. It contains claim by those who spoke words revealed by the Holy Spirit. Naaiv mv zeiz ninh mbuo ganh fiev daaih hnangv, maaih Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo fiev daaih. The unity of the Bible. The Bible contains 66 books written by over a 1500 years. Yiem naaic Tin Deic Douh ninh mbuo jiez gorn fiev 1400 hnyangx. Yiem naaic naaiv Siang Ging-Sou naaiv buangv 100 hnyangx, sai-gorx mbuo daic nzengc mi'aqv. Yiem naaiv Siang Ging-Sou 100 hnyangx, yiem wuov lorz nyei 1400, dorh daaih gapv jienv benx 1500 fai 1600 fai. Over period of 40 generation, longc 40 doic mienh. Approximately 40 authors from every walk of life. 40 dauh fiev nyei mienh. Moses, political leader trained in the University of Egypt. Mose yiem I^yipv Domh Horqc Dorngh horqc daaih. Peter, mbatc mbiauz mienh, mbatc mbiauz mienh. Amos Heisman, yungz saeng-kuv mienh nyei mienh. Joshua, military general, zoux baeng bieiv nyei mienh. Nehemiah, cupbearer to a king, tengx hungh diex bouh zaanv nyei mienh. Daniel, prime minister, zoux da'nyeic dauh hlo jiex yiem hungh jaa. Luke, physician, zoux ndie-sai. Solomon, king, zoux hungh diex. Matthew zoux tax collector, siou nzou mienh. Paul, tent maker and rabbi, zoux fin-saeng. In different places, yiem ziex norm dorngx. Moses in the wilderness, yiem mbouh-huaang. Jeremiah in a dungeon, ndau-kuotv loh. Daniel in a hillside and in a palace, yiem mbong caux hungh dinc. Paul inside prison walls, yiem loh. Luke while traveling, yiem yietc norm dorngx jiex norm dorngx. John in exile at Patmos Island, yiem Patmos Koiv-Nzou. Other in vigor of military campaign at different time, maiv fih hnangv nyei ziangh hoc. David in times of war, David mborqv jaax nyei ziangh hoc. Solomon in times of peace, baengh orn nyei ziangh hoc. Solomon zoux hungh diex coc ninh mbuo yiem naaic ngongh nyorx ndiangx ga'ndiev naaic nyanc duqv ga'naaiv, haih nyanc duqv ga'naaiv. During different mood, hnyouv maiv fih hnangv nyei ziangh hoc, nzauh fai njien-youh. Some writing from the heights of joy, maaih orn-lorqc nyei ziangh hoc. Others in the time of sorrow and despair, nzauh nyei ziangh hoc. On three continents, Asia, Africa, Europe, yiem buo kuaaiv ndau fiev daaih, Asia, Africa, Europe, on three language, Hebrew, Aramaic, and Greek. Longc buo nyungc waac fiev, Hebrew, Aramaic, Greek. Yesu yaac haih gorngv naaic Aramaic. Which subject matter include hundreds of controversial topics, the origin of man and the universe. Ninh mbuo maaih ziex nyungc gorngv taux, gorngv mienh haaix nor cuotv daaih, aengx caux mv norm lungh ndiev haaix nor ceix cuotv daaih, aengx gorngv taux nature of God, Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh se hnangv haaix nor, the nature of sin and man's vision, redemption, aengx gorngv taux zuiz naaic haaix nor cuotv daaih, gorngv taux mbuo, Tin-Hungh zuoqc mbuo baamh mienh nzuonx. Okay, interpret the triune of God and select the 27 book of the New Testament. Yiem naaiv AD 47 norm hnyangx naaic longc jienv jiex. Okay. Ninh mbuo yiem naaic faan taux gorngv wuov buo dauh yaac dauh Dorn, Diex caux Singx Lingh naaic, triune naaic, of God. Aengx genv naaiv 27 buonv siang Ging-Sou, fiev deix Ging-Sou, norm zaic Ging-Sou deix dien deix dien fienx ninh mbuo heuc Ephesus. Liuz sai-gorx mbuo yaac fiev, dongh hiuv duqv Yesu mbuo deix yaac fiev. Liuz ninh mbuo maaih i joux waac, maaih i joux waac gorngv, by two questions, was the writer follower of Jesus Christ? If we put this epistle in the Bible, could it strengthen believers' faith? Se gorngv mbuo zorqv da'yietv joux gorngv dongh fiev deix sou mienh naaic caux Yesu dongh faaux dongh njiec fai? Se gorngv mbuo zorqv daaih an jienv Ging-Sou nor, haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim nyei fai? Ninh mbuo maaih naaic i joux. Okay. Catholic maaih 73, Christian have 66, Protestant remove seven book from them. Protestant naaic mbuo zinh ndaangc yietv jiez gorn daaih, yietc zuangx mienh sienx nzengc yiem naaic Middle East naaic, za'naaic benx Catholic mi'aqv, Universal. Liuz mbuo daaih taux naaiv mbuo yiem gorx-lauh daaih, mbuo buatc naaic mbuo ganh zuqc mbuo cuotv daaih, mbuo cuotv daaih. AD 125, 325, Emperor Constantine believed in God, and then he allowed people to believe. Emperor Constantine sienx Tin-Hungh daaih, ninh ziouc koi nzuih baeqc fingx sienx, yietc zungv sienx daaih benx Catholic, Universal yietc zungv. Emperor gunv ziex norm deic-bung. Middle East has 18 countries. Hungh diex gunv yietc norm deic-bung. Dongh wuov Alexander the Great, Greek gunv nyei ziangh hoc, ninh nyei tengx ninh cuotv cong-mengh wuov dauh gorngv, naaiv ndongc naaiv camv meih nor haih gunv duqv njiec. Liuz ninh ziouc daav za'eix daaih yietc zungv oix zuqc longc yietc norm leiz-fingx hnangv. Liuz benx Hellenistic ni, Hellenistic. Orv nzengc mi'aqv. Okay. Borqv jienv naaiv. Okay. The Lord will provide. Dongh mbuo jomc nyei ziangh hoc mbuo zuqc hnangv nor hnamv aqv. Mbuo zoux hnamv, maaih dauh wuov Philippines, Renee, mbuo buatc cuotv naaic Facebook naaic, ninh yiem wuov ndiev New Jersey. Ninh yiem wuov Philippines zoux sou daaih naaiv lorz sponsor lapv ninh. Nor ninh mv haih zoux haaix nyungc, mbuo duqv haaix zanc mbuox cuotv hnangv, mbuo jiex sunx nor zuov jienv. Zuov hnoi, zuov hnoi nyaanh nzengc aqv. Ninh daaih taux leiz-baaix dorngh naaiv mbuox naaiv hnangv, bunv nzengc aqv, bunv nzengc aqv. Maaih deix mienh gorngv, meih haaix nor duqv nyanc naaic, meih haaix nor maaih nyanc, Tin-Hungh hiuv nyei. Ninh ziouc bun jienv aqv, ziouc dingh norm ti ziouc cuotv mbuox daaih. Cuotv mbuox daaih ninh daaih naaic yiem naaic New Jersey naaic, ninh dorh mienh gox mienh, ninh gorngv cuotv taux daaih naaic, yaac kuv kuotv yaac hlo, hopv yaac hopv mv dongz. Jangx zuqc yiem Philippines mbuo dorh gu'nguaaz, mv baac ninh zoux jienv mingh, ih zanc ninh faaux gu'nguaaz maaih ninh mv zuqc kouv, gox mingh saau hnangv. Ok, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun. Ziouv ganh liuc leiz ziangx bun. Mbuo go tengx yie zatv oc. Sooner or later, each of us must decide if he or she truly believe God. Zaih dangh nziouv zanc, mbuo dauh dauh oix zuqc dingc hnyouv za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. The lesson in trusting God is clearly demonstrated in today's scripture. Ih hnoi nyei Ging-Sou biux mengh longc nzengc hnyouv muangx Tin-Hungh. Genesis 22:9 to 14. When they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it. He bound his son Isaac and laid him on the altar on the top of the wood. Then he reached out his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out from heaven, "Abraham, do not lay a hand on the boy." He said, "Now that I know you fear God, because you have not withheld from me your son." Abraham looked up, and there in a thicket he saw a ram caught by his horn. He went over there and took the ram and sacrificed as a burnt offering instead of his son. So Abraham called that place, "The Lord will provide." Bun mienh oc. Orqc, Tin Deic Douh 22 zaang 9 mingh lorz 14, mingh taux Tin-Hungh mbuox ninh wuov norm dorngx, Apc^laa^ham ceix norm ziec-dorngh daaih, zorqv zaangh sueih yietv sueih nyeic nyei mbaih jienv ziec-dorngh gu'nguaaic. Ninh yaac zorqv ninh nyei dorn, I^sakc, ndoh jienv, an jienv ziec-dorngh zaangh ndui gu'nguaaic. Ninh ziouc hnyaa buo zorqv nzuqc weic daix ninh nyei dorn. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh katv katv nyei. Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham aah! Apc^laa^ham dau. Tin-Hungh gorngv, Yie yiem naaiv oc. Fin-mienh gorngv, Maiv dungx hoic naaiv dauh dorn, maiv dungx zoux haaix nyungc bun ninh. Ih zanc yie hiuv duqv meih gamh nziex yie, gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, weic zuqc meih maiv nzaeng meih nyei dorn fungx bun yie. Apc^laa^ham caux mienh cau hmien huin nzuonx mangc nqa'haav nqaang, buatc dauh ba'gi yungh gouv jorng kuangx jienv lomh mbiorqc. Ninh ziouc mingh zorqv daaih zoux buov ziec nyei ga'naaiv div ninh nyei dorn. Wuov norm dorngx Apc^laa^ham tengx cuotv mbuox heuc Ziouv ganh liuc leiz ziangx bun. Look at the story of Isaac. He had been born to Abraham and Sarah in their old age. He had brought great joy to them. Mangc gaax I^sakc nyei gouv. Apc^laa^ham caux Saalaa gengh gox, gengh gox gorx cingx duqv I^sakc. Ninh ziouc bun ninh mbuo maaih orn-lorqc camv nyei. God tested Abraham's commitment. Tin-Hungh seix Apc^laa^ham nyei sienx fim. What is other word for commitment? Faithfulness, loyalty, dedication, devotion. Okay. Abraham's alternatives were clear. He could have said that God was asking too much, or he could obey God. Apc^laa^ham horpc zuqc gorngv hnangv naaiv nor gorngv, Tin-Hungh aah! Meih tov yie camv jiex jaax, yie maiv haih ei meih. Abraham's life pattern has been absolute to trust in God. Apc^laa^ham nyei maengc ziepc zuoqv nyei ei nzengc Tin-Hungh. The pattern of our lives are what we will follow, what we follow in times of stress and pressure. Dongh mbuo buangh zuqc nzauh nyei ziangh hoc, Ziouv ziouc haih biux mengh mbuo ganh haaix nyungc. God did not ask too much of Abraham. Tin-Hungh maiv tov Apc^laa^ham camv jiex jaax, nor does he ask too much of us. Tin-Hungh yaac maiv tov mbuo camv jiex jaax jangx longx oc. What he asks us to do, he enable us to do. Haaix nyungc ninh heuc mbuo zoux, ninh tengx jienv mbuo haih zoux duqv mingh. Baulo yaac nor gorngv aqv, yie kaux jienv Ziouv Yesu, nyungc-nyungc yie haih zoux duqv mingh. Mbuo haaix zanc yaac nor, mbuo kaux jienv ninh. God had led Elijah to Kerith Brook. Tin-Hungh dorh Elijah mingh yiem Kerith wuom-zingv. While he in that desolate area, God provide for his need. Ninh yiem naaiv norm mbong-nqaai dorngx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx tengx ninh naaiv Elijah. When the brook dry up, God had another plan for Elijah. Wuom-zingv nqaai mingh, Tin-Hungh aengx maaih za'eix tengx ninh. Tin-Hungh maaih za'eix camv longc mv nzengc. God provide for widow to take care of his servant Elijah. Tin-Hungh tengx auv-guaav, auv-guaav ziouc maaih daaih tengx Tin-Hungh nyei bou, Elijah. Famine and death seem very evident. Lungh haanz caux daic nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Because of the widow's obedience, God provided for her family and Elijah. Weic naaiv, weic laaix naaiv dauh auv-guaav muangx waac, Tin-Hungh ziouc tengx ninh nyei hmuangv doic caux Elijah. Yiem wuov Aa^gipv Deic-Bung, dongh ninh mbuo dorh wuov fu'jueiv, dorh naanc nyei fu'jueiv, maaih ndorm dorh wuov deix wuov gorngv jiez sin daaih mv maaih ga'naaiv uix fu'jueiv nor, daux gaux Tin-Hungh hnangv. Daux gaux baac liuz, aav dangh norqv norqv janx dorh jienv njuov ziepc, jiex tuix jiex tuix nyei daaih bun ninh mbuo nyanc. God will provide. The New Testament picture is the same. The Lord will provide. Siang-Ging-Sou yaac gorngv fih hnangv nyei, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun. Da'faanh haaix zanc mbuo zunh doz gorngv loz Ging-Sou, yie baac mbuo ziouc aengx gorngv borqv jienv Siang-Ging-Sou, Siang-Ging-Sou naaic bun mbuo. They brought water to him, and he provided wine. Ninh mbuo dorh wuom daaih bun Yesu, ninh ziouc goiv wuom benx diuv daaih bun ninh mbuo yietc norm cing-jaa mienh. A boy brought a small lunch, and Jesus fed up to 5,000 people. Yesu longc yietc dauh fu'jueiv lungh aanx hnaangx uix 5,000 mienh. They brought an empty net. He loaded their boat with fish. Ninh mbuo dorh mongh dangx kungx daaih bun ninh, ninh ziouc zorqv mbiauz dapv buangv ninh mbuo nyei jangv. Wow! The Bible is full of illustration that God respond to our faith in His ability to provide for us. Ging-Sou porv mengh Tin-Hungh ei mbuo nyei sienx fim mbenc ziangx bun mbuo. Paul staked his faith that God would get them safely to land. Dongh Baulo mingh lomh nyei ziangh hoc, Baulo haaix nor hnamv, haaix nor sienx. It happened just as God had promised. Baulo sienx dingc Tin-Hungh oix dorh jienv ninh mbuo baengh orn nyei mingh taux dorngx. Ninh cuotv daaih doix Tin-Hungh laengz nyei waac. The good news is that God will provide for believers today. Kuv fienx mbuox mbuo, Tin-Hungh yaac aengx oix mbenc ziangx bun mbuo sienx nyei mienh ih hnoi, ih jaax hnoi. He provide whatever is needed to enable us to please Him when our life absolutely trust Him. Da'yietv nyungc mbuo tov Tin-Hungh oix zuqc tov daaih longc zoux Tin-Hungh gong, bun ninh duqv njang-laangc gauh haih duqv. Ninh oix mbenc ziangx bun maiv gunv haaix nyungc mbuo qiemx zuqc longc fu-sux ninh, se gorngv mbuo sienx dingc ninh. Power for us to face a big problem. Mbuo bun domh qaqv mbuo borngz duqv hingh hlo nyei sic, dongh mbuo buangh zuqc domh nzauh fai haaix nyungc fai. Our call is to trust God and let Him provide what we need to fulfill His will. Oix zuqc muangx Tin-Hungh, bun ninh mbenc ziangx bun dongh mbuo qiemx zuqc longc horpc ninh nyei oix fim nyei ga'naaiv. Wuov ndiev maaih deix mienh ninh mbuo tov Tin-Hungh bun ninh mbuo miuc-huaav nqamv, nqamv haic duqv, mv duqv aqv, maiv horpc ninh oix fim. Conclusion setv meih, the key to experience God's best come through having the faith to trust Him and never question His ability to take care of us. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei sienx caux muangx ninh, yaac maiv hlungh hluotv, mbuo ziouc haih duqv longx jiex yiem ninh daaih. Maaih deix. We simply bring what we have in faith to God and let Him add it to His storehouse. Ninh lamz, mbuo longc mbuo nyei sienx fim dorh mbuo maaih nyei ga'naaiv mingh bun Tin-Hungh dapv ninh nyei lamz, mbuo joint account. We set up a joint account with Him, from which we can draw all that we need for living. Mbuo caux ninh juangc jienv bank account, mbuo haaix zanc qiemx zuqc ziouc mingh zorqv duqv cuotv daaih longc. Deix nzunc zunh nor, mv maaih mienh nor, mv baac lorqc faanx duqv. Mbuo oix nor, oix zuqc ciouv, oix zuqc ciouv, oix zuqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, zunh ziangx doz aqv. Ziouv maaih jiex ndaangc mbenc ziangx bun yie mbuo, maaih gengh longx haic. Maaih mbenc ziangx tin-dorngh, yie mbuo haaix zanc yie mbuo jiex seix, yie mbuo ziouc duqv mingh. Gengh laengz zingh meih camv. Tov Ziouv beu jienv yie mbuo jiu-baang, yie mbuo yaac yietc zungv hnyangx-zingh hlang nyei mienh, yie mbuo daaih maaih qiemx zuqc maaih zeqc naanc camv. Tov Ziouv beu jienv ninh mbuo, beu jienv fu'jueiv domh mienh, bun yie mbuo dinh norm leiz-baaix dongh daaih mv taux nyei, bun ninh mbuo yaac haih daaih duqv taux, daaih duqv taux nyei, bun ninh mbuo yaac aengx daaih goux jienv ninh mbuo mingh haaix zoux gong fai zoux haaix nyungc baengh orn nyei oc. Zanc mbuo guon leiz-baaix dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen.